Sokpaikha chini bai ni jwlai ni nogo. बहुत अच्छा है तो तुम्हारे घर तो बहुत अच्छा है। आज क्या खिलाओगे बताओ मुझे। कुछ नहीं है। कुछ नहीं है? नहीं। नहीं, मुझे चाहिए, कुछ ना कुछ तो चाहिए, मुझे खाना है, बहुत भूख लगी है, बहुत जोर से भूख लगा है। मुर्गी का ठेंग लेके आओ। मिलेगा क्या मुर्गी का ठेंग? अभी लेके आने से मिलेगा। जाओ लेके आओ। पैसा तो 100 रुपया है। मेरे पास तो 1 रुपया नहीं है। मेरे पास पैसा ही नहीं है क्योंकि 150 रुपया का लेके आओ। Bini nogo phaimani ekdom kaham no bwla tongthogo aiya. Sele soka room tongmung tongmung hwnwi tongthoka. Ang bo ulo yang gana ono kisa rent rok ma nainai. Sabo bele. Iko mo bini stove rok. Oro mami songta thaske. घर तो बहुत अच्छा है। Ang bo rent house ma naisinai. ये लाइटिंग है, ये फैन है और ये है board, current board और ये है बहुत सारा पानी। और यहाँ से निकलने के बाद आती है। Nong room to room bwswk ma re? 3000. Yang khe tei kaisa room. Yang nai de mansa. 15, 15. Omo, omo 3000 no. Bongni yang phatar je hinkhe aswk khe view naithok. Yang si tei borok se pura seri dubui dubui khe naithokmani naila jaga. Fresh nangsukha ang oro phai. Naithokmani jaga. Yang tei se naithok khe nukgo. Wow. Chawo. Tabuk hwnkhe alu rai paikha chwng tini songlainai chicken. Oro khe moso rok tongnai hasing rok thik khai phaikha. Piyaj tongo, hasing tongo. Yang ustu bo chwlai chwlai simi tongkha bwlasa. Thaske songlainai hinkhe chwng tini. Current kwrwi, current kwrwi hai khe se togwi ma tongkha. कढ़ाई तो हीट हो रहा है, हमारे चिकन पकाने के लिए रेडी। Tini ang mui songwi chanai bono tok bahan ekdom thokya khe songwi chanai. एकदम इतना खराब करके बनाऊंगी, जिंदगी में नहीं बोलेगा मुझे खाना पकाने के लिए फिर से। So tasty होने वाला है chini mamui. Tini ni tok bahan belai no kothok nai tang hinkhe ang songwi tong bwla aboni bagwi ani yak nangmani bagwi. Hinkhe ang tabuk ready kha alu, o alu kisa kwchak kwchak wngmani pore khe ang rwnai chicken. Omo hinkhe ani recipe ta, naigena tini soda thokma thokya. Wow. Marwngnai hai se tini ma ekdom moso kolom khe rwchak moso kwthwi nokni churukmani. Ba, marwng khe bwla aswk, mane aswk hamjakya ta. Ari ba kwpal kaham wng sukha bwle, mikuma haplogo ma chanai tini khe tok bahan bo chanai. Wow. Marwng kha. Songdi hinkhe. Omo twi kutung hwnkhe tokya cha khuknani bagwi. Omo box. Tabuk hwnkhe chwng mikhumu haplok swnam lainai. Iko mikhumu haplok. Tini aswk ani kwpal kaham wng sukha. Kwbangma. Khoroksa bura phalna phai. Hwnkhe tabuk ang mui songwi tongo, omoni pore yang mui bo songwi tongo, mikhumu haplok bai ang swnam lai tongo, tini khe marwng sukha. To naithotok khe marwng tongkha, omo tei kisa tongkhe ang bo twi rinai ta. Tung sukha bahai khe hop hop hwnkhe yang ustu bo song tongmani bagwi fan bo rimaya ta, hwnkhe wngya khe hor thwi thangnaini bagwi. Tabuk songrana do. Ani mui almost mungkhano hinwi mano, mono tei kisa kwran khlai ang tei khlai sinai. Hwnkhe tabuk khe mikhumu haplok songnani ready, ayang tok bahan bo tikhlaina nai tongkha, yang mo tikhlai ya khe tabuk mikhumu haplok rwsinai. Hwnkhe ang tabuk o tok yethekno kaham khe sui akoine raui akoi nakha. Obono tabuk ang songsinai. Tini time pai thangkha hwnkhe omo tini ang kwthwng khere khe se songwi talang thangnai o tok yethekno tini. ये तो क्या बना रही है? मैं मुर्गी का ठेंग। इसको क्या बोलते हैं? हिंदी से क्या बोलते हैं, ये मुझे नहीं पता है। कैसे बना रही है? इसको कषा करके बना रही हूँ, कषा। Gravy. Oh, gravy. Hwnkhe ang tabuk tok yethek song tongo, eko mosla ready, o jaga o ready sinai. Omono rwmani pore thak khe kol risinai. Hwnkhe tabuk songwi tongo ang tok yethek, haske sab sabo tok yethek thokjak norok comment khai sabai di, bahai nangjak bai kha ang ani omo tok yethek songmani video comment khai sadi. Hwnkhe ang khe Priti ni nogo tok yethek song tongo do, hwnkhe tabuk no Anjali tam songwi tong bini nogo nai lege na hindi do. क्या पका रहे हो? सब्जी पक गया क्या? Wow! वाह, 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 वाह। हो गया, हो गया। Ko mikhumu haplok sini almost mungkha no hinmano mo. Wow! Hwnkhe chwng tabuk ani tok yethek bahai wngkha nai naigena. Oh, monoi tokha. Tei srapsa khe mono ang tikhlai sinai. Oh. Mar wngkha tini ni tok yethek. Wow, tini ni tok yethek khe mar wngkha hai si. टाइम खत्म होने वाला है, अभी हम लोग जाने वाला है। कितने बजे है? टाइम कितना हो रहा है? अभी 1:20 बज गए रे। 1:20। 6:20 o'clock। अभी हम लोग जा रहे हैं दौड़ के रोल कॉल में। Phaidi. चप्पल टूट गई क्या? जल्दी जल्दी में, o bottle di bas bo yethek sui tongo. Mari, mari. Main road aa gaye re. Songmale songkha kwbangma songkha, mikhumu haplok songkha, tok yethek songkha, tok bahan bo songkha, phiyaba ek logi chalainani jora manliya, hwnkhe chwng tabuk thangwi se aro samung paisa chini roll call rok paisa ma chasinai. So tini ni bagwi vlog aswk nung sinai, salbo thangwi tongkha, hor wng twi wng twi hwnkhe ang khe norok tini ni video bahai wngjakha, please norok comment khai sadi. Thanglai sinai tata jotono no sari kaham.